The brothers gonna work it out. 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 Olé! Komist smá leik. Leik. Hérna, þannig að við erum að reyna að lemja hvort annan í hausinn með skeið, með þessum sleifan. Þú veist svona. Það bara notu munni við það. Þú veist hvað sem? Hvað? Það var svona. Það var... Hvað? Þannig að reyna að lemja sig fast af því þannig að meiði sig, hinn meiði sig. Hvað? Þú með þessa, hinn með þessa. Hvað? Ég prófa þess núna. Ok, eitt eða og... Hvað? Hvað er þetta maður? Ég prófa þig bara. Hvað? Ertu með... Djöfnir þig að þessu maður? Fucking hó... Þetta var núna með neginn með þessu. Þannig að voru lemja. Hvað er þú að hægja þetta? Þú voru að lemja. Hvernig maður sjá þetta aftur? Hvað er þetta aftur? Ok. Hvað er þetta maður? Arskotin! Arskotin! Já, þið er svona hlið. Með blóðum? Það sem þetta vera með, þetta er hálsinn svona, maður að vera stöngur svona niður. Og maður svo fín með þetta. Þú finnir þetta, þú finnir þetta, þú finnir þetta. Þetta er alveg eins með þetta. Hvað er þetta? Þú skar hittir þetta bara ekki.